Һаумыһығыҙ, үҫкәндәрем, әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Йәгеҙ әле, Асҡар, Тамсы, Айбулат, Розалия. Бында яҡыныраҡ килегеҙ әле. Йүгерегеҙ, үҫкәндәрем. Матур иттер бултырығыҙ әле. Бына шулай. Ә беләһегеҙме, дуҫтарым, беҙҙең илебеҙ Рәсәй донъялағы иң ҙур ил. Әйҙәгеҙ әле, бына картанан ҡарағыҙ әле. Бына Рәсәйҙең сиктәре ҡайһылай ҙур булып тора. Бына, мәҫәлән, Африка, бына Ҡытай, ә бына Америка. Барыһы менән дә сағыштырып ҡарағанда Рәсәй иң ҙуры булып тора. Ә Рәсәйҙең баш ҡалаһы ниндәй? Мәскәү. Мәскәү. Ҡайҙа ул, табығыҙ? Бына дөрөҫ, Розалия. Рәсәй ул Плутон планетаһы хәтлем. Беҙҙең Рәсәйҙә бөтә нәмә лә иң-иң. Мәҫәлән, беҙ йәшәгән Урал тауҙары иң боронғо тауҙар. 4 миллиард йыл элек барлыҡҡа килгән улар. Мәскәү дәүләт университеты донъялағы иң ҙур университет. Санкт-Петербург ҡалаһындағы метро донъялағы иң тәрән метро. Ә Эрмитаж иң ҙур музей. Унда 3 миллион экспонат бар. Әгәр дә һәр экспонатҡа 1 минут ваҡыт бүлһәң, музейға 25 йыл буйы эшкә йөрөгән һымаҡ көндә барырға тура киләсәк. Бына шулай. Охо! Айбулат, донъялағы иң ҙур урман Себер тайгаһы. Ә үтә күренмәле Байкал күле донъяның 7 мөғжизәһенең береһе. Рәсәй ярҙарын 18 диңгеҙ юған берҙән-бер ил. Иң күп нефть, тәбиғи газ, торф, тимер рудаһы, көмөш, алмаз беҙҙең илебеҙҙә генә. Иң күп таҙа һыу да беҙҙә. Вәт? Бигерәк бай икән илебеҙ. Эйе, Тамсы. Иң беренсе булып космосҡа осҡан кеше лә беҙҙең илебеҙҙән. Йә, кем әйтә? Иң беренсе космонавтың исемен. Кем әйтә? Мин. Бергәләп әйтегеҙ әле? Гагарин. Эйе, дөрөҫ әйттегеҙ. Донъялағы иң беренсе космонавт Юрий Гагарин. Шулай уҡ иң беренсе электр лампаһын, телевизорҙы, радионы, вертолетты, микроскопты, видеомагнитофонды, противогазды, прожекторды, бензин двигателен, автоматик телефон станцияһын, химик элементтарҙың периодик таблицаһын, хатта яһалма йөрәкте һәм башҡа бик күп кәрәкле һәм файҙалы әйберҙәрҙе беҙҙең ғалимдар уйлап тапҡан. Иң шәп ғалимдар да беҙҙә. Һәм беҙҙең илебеҙҙә иң күп милләт йәшәй. Ниндәй милләттәр беләһегеҙ, бәләкәстәрем? Башҡорт, рус, Дөрөҫ. татар. Һай, афарин, дуҫтарым. Тағы ла Удмурт, Марый, Алтай, Хақас, Ҡабардин, Ивенктар, һанай етһәк, 200-дән ашыу милләт йәшәй беҙҙең илебеҙҙә. Ә дәүләт теле рус теле. Беҙ һеҙҙең менән бөгөн, бәләкәстәрем, Аҡҡош ҡоштар тигән рус халыҡ әкиәтен бергәләп тыңлайбыҙ. Мин һеҙгә әкиәт һөйләйем, ә һеҙ бына ошо ҡағыҙ биттәренә, йә тот әле, Розалия. Быныһы Асҡарға, был Айбулатҡа, быныһы Тамсыға. Мин әкиәт һөйләйем, ә һеҙ беҙҙең илебеҙҙе һүрәткә төшөрөгөҙ. Йәшәгән тей бер ир менән ҡатын. Уларҙың бер ҡыҙы менән кескәй улы булған. Бер көндө әсәһе ҡыҙына: «Ҡыҙым, тигән ти, беҙ эшкә барабыҙ, ә һин ҡустыңды ҡара, ихатанан сыҡма, беҙ һиңә яулыҡ алып бирербеҙ» тигән. Атаһы менән әсәһе сығып китеүе булған, ҡыҙ бөтөн донъяһын онотҡан. Ҡустыһын тәҙрә тапҡырына ултыртҡан да үҙе уйнарға сығып та киткән ти. Шул саҡ аҡҡош ҡаҙҙар осоп барған.
Улар малайҙы эләктереп алғандар да, ҡанаттарына ултыртып, алып та киткәндәр. Ҡыҙ өйөнә ҡайтһа, ҡустыһы юҡ. Аптыраған, алйыған, тегендә бында йүгергән юҡ инде. Ҡысҡырып та ҡараған, илап та алған ти ҡыҙыҡай. Атайым менән әсәйем әрләй бит инде, дип ялбарған, тик ҡустыһы яуап бирмәгән. Киң яланға йүгереп ҡараһа, алыҫ-алыҫта аҡҡош ҡаҙҙар ялп итеп күренгән дә, ҡара урманға инеп юғалған. Ҡустыһы менән ни булғанын шул ваҡыт был ҡыҙыҡай аңлаған. Был яҡтарҙа күптән инде яман хәбәр йөрөгән. Имеш, улар насарлыҡ ҡыла, кескәй балаларҙы урлай икән. Ҡыҙ уларҙы ҡыуа киткән. Эй, йүгерә, ти. Ҡараһа, алда мейес тора. Мейес, әйт әле, аҡҡош ҡаҙҙар ҡайҙа осто? Тип һораған ҡыҙыҡай был мейестән. Мин бешергән арыш бәрәмәсен ауыҙ итһәң, әйтәм, дип яуап биргән мейес. Арыш бәрәмәсе ашап тордом ти һиңә? Атам йортонда бойҙай бәрәмәсе лә ашалмай әле. Мейес уға өндәшмәгән. Ҡыҙыҡай ары йүгергән. Ҡараһа, алдында алмағас күренгән. Алмағас, әйт әле, аҡҡош ҡаҙҙар ҡайһы яҡҡа осто? Минең ҡырағай алмамды тәмләһәң, әйтәм, тигән алмағас. Атам йортонда баҡса алмалары ла ашалмай әле, дип яуаплаған ҡыҙыҡай. Алмағас уға өндәшмәгән, ә ҡыҙыҡай ары йүгергән. Кеҫәл ярҙар араһынан һөт даръяһы ағып ята икән. Һөтлө даръя, кеҫәл яр, аҡҡош ҡаҙҙар ҡайҙа осто? Дип һораған ҡыҙыҡай. Минең сөсө кеҫәлем менән һөтөмдө тәмләһәң, әйтәм. Атам йортонда һөттөң ҡуйыһы ла эселмәй әле, дип яуаплаған ҡыҙыҡай. Яландар, урмандар буйлап оҙаҡ йүгергән ти ҡыҙ. Көн кискә ауышҡан. Нишләйһең инде? Ҡайтырға кәрәк. Ҡараһа, алдында тауыҡ тәпәйле, бер тәҙрәле аласыҡ тора ти. Аласыҡ эсендә ҡарт ҡына кем йәшәй икән? Әбей. Әйе, дөрөҫ, Мәскәй әбей йөн иләп ултыра ти. Ә һикелә ҡустыһы ултыра, көмөш алмалар менән уйнай икән. Ҡыҙыҡай эскә үткән. Һаумы, әбей? Һаумы, ҡыҙыҡай? Нимә тип йөрөйһөң бында? Дип һораған Мәскәй әбей. Мүкле-һаҙҙар гиҙем, күлдәгем сылаттым, йылынырға тип индем, дип яуаплаған ҡыҙыҡай. Ултыр, йөн илә, дигән Мәскәй әбей. Мәскәй әбей уға орсоғон тотторған да үҙе сығып киткән. Ҡыҙ иләп ултыра ти, шул саҡ мейес аҫтынан сысҡан килеп сыҡҡан да: Ҡыҙыҡай, бутҡа ашат әле, мин һиңә бер һүҙекәй әйтәм, дигән. Ҡыҙыҡай уға бутҡа биргән. Көтөп ултырма, ҡустыңды ал да ҡас, ә мин һинең урынға йөн иләрмен, тигән ти был сысҡан. Ҡыҙыҡай үҙенең ҡустыһын күтәргән дә сығып йүгергән. Мәскәй әбей тәҙрә янына килә лә: «Иләйһеңме, ҡыҙыҡай?» тип һорай. «Иләйем, әбекәй, иләйем», тип ҡыҙыҡай урынына йөн иләп ултырған сысҡан яуап бирә. Мәскәй әбей өйгә ингән. Ҡараһа, унда бер кем дә юҡ. Мәскәй әбей ҡысҡырып ебәргән: «Аҡҡош ҡаҙҙар, осоғоҙ! Ҡыҙ ҡустыһын алып ҡасҡан, йәһәт кенә тотоғоҙ!» Ҡыҙ ҡустыһы менән һөт даръяһына барып еткән. Ҡараһа, аҡҡош ҡаҙҙар осоп килә. «Даръяҡай, матурҡай, йәшер мине!» тип үтенгән. Минең сөсө кеҫәлемде тәмләп ҡарам. Ҡыҙыҡай тәмләгән дә рәхмәт әйткән. Даръя уларҙы кеҫәл яры менән ышыҡлаған. Аҡҡош ҡаҙҙар ҡыҙыҡай менән ҡустыһын күрмәйенсә осоп киткән. Ҡыҙыҡай ҡустыһы менән тағы йүгергән. Аҡҡош ҡаҙҙар урап йөрөй ти. Бына ҡаршыға осалар.
Хәзер күреп калалар инде. Нишләргә? Бына бәлә. Кызыкай караһа, каршыһында алмагас тора. Алмагас, матур агас, яшер мине, дип үтенгән ул. Минең кырагай алмамды тәмләп, дигән алмагас. Кызыкай яһәт кенә алманы тәмләгән дә рәхмәт әйткән. Алмагас уны ботактары менән каплаган, япрактары менән ышыклаган. Аккош кадар күрмәгән, арысып киткән. Кызыкай кустыһы менән тагыла йүгергән. Шул сак аккош кадар уларны күреп калган. Каңгылдашып килеп тә еткән. Канаттарын кагалар, бәрелеп һугылалар, кустыһын тартып алырга теләйҙәр ди. Мейескәйем, матуркайым, яшер мине, дип үтенгән Кызыкай. Минең арыш бәрәмәсемде ашап караһаң, яшерәм, дигән мейес. Кызыкай тиҙ генә бәрәмәсте капкан да кустыһы менән мейес ауыҙына инеп ултырган. Акҡош ҡаҙҙар, осҡандар да Кызыкай менән кустыһын таба алмайынса, кире осоп киткәндәр ди. Кызыкай мейескә рәхмәт әйтеп, кустыһы менән өйөнә йүгергән. Шул саҡ атаһы менән әсәһе лә ҡайтып ингән. Бына шулай, дуҫтарым, әкиәт тамам. Атаһы барыбер кустаһын яратҡан. Әйе, дөрөҫ, үҫкәрем. Йә, һүрәтегеҙҙе төшөрөп бөттөгөҙмө? Әйе. Ҡәләмдәрегеҙҙе алып ҡуйығыҙ да. Әйҙәгеҙ әле, һүрәттәрегеҙҙе ҡарайыҡ улайһа. Әйҙә, Розалия, һинекенән башлайыҡ әле. Был беҙҙең нимә төшөрҙөң, Розалия? Тау. Тауҙан йылға ағып төшөп барай бит. Шулаймы? Бик матур килеп сыҡҡан. Беҙҙең илебеҙҙе, Розалия, тимәк, ҙур бер тау һымаҡ итеп күрһәткән бит. Асҡар нимә төшөргән? Ағастарҙы. Беҙҙә урмандар бик күп. Шулай бит? Урман эсендәге төрлө ағастарҙы төшөргән. Шыршыһы ла, имәне лә бар бында. Афарин, Асҡар. Кемдәрҙе төшөрҙөң ул, Тамсы? Әсәйҙе, атайҙы, үҙемде. Әсәһенең сәстәрен оҙон итеп төшөргә лә онотмаған Тамсы. Афарин, тот әле. Әйҙә, Айбулаттыҡын ҡарайбыҙ. Һөйләп кит әле, Айбулат, нимә төшөрҙөң? Тауҙарҙы. Беҙ йәшәгән Урал тауҙарына оҡшаған, шулай бит? Әйе. Шулай итеп, үҫкәндәрем, беҙҙең илебеҙ Рәсәй бай ҙа, ҙур ҙа һәм унда матур күңелле, хеҙмәт һөйөүсән бик күп милләт кешеләре дуҫ йәшәй. Шулай бит? Әйе. Йә, бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ, үҫкәндәрем. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.